Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ami iha Sentru Formasaun Polísia Comoro Dili, hodi akompaña prosesu foti formuláriu ba kandidatu membru Polísia Nasionál Timor-Leste, ne'ebé ohin hahú distribui formuláriu ba membru atu sai polísia iha tinan 2025. Maluk sira, tuir vagas ne'ebé governu aprova iha Konsellu Ministru, ne'ebé diploma ministeriál husi Ministériu Interiór fó sai katak totál vagas hamutuk 400, ne'ebé maka joven feto no mane sira sei prenxe hodi sai membru Polísia Nasionál Timor-Leste iha tinan, iha futuru. Maluk sira, diploma ministeriál ne'e ho nia númeru 17/2025, loron 25 de junho, ne'ebé ho nia kritéria lubuk ida. Maluk sira, distribuisaun formuláriu ba membru polísia foun sira-ne'e hahú kedas ohin loron 5 fulan Agostu tinan 2025, no sei termina iha loron 29 fulan Agostu tinan 2025. Depois de foti formuláriu, sei submete hikas formuláriu hirak-ne'e hahú iha loron 12 fulan Agostu, no sei termina iha loron 9 fulan Setembru tinan 2025. Maluk sira, totál vaga husi 400 ne'e fahe ba munisípiu 13, inklui RAEOA no mós Ataúro. Vaga sira ne'ebé governu distribui ne'e mak hanesan husi Ataúro sei hili ema na'in 10 atu sai membru Polísia Nasionál Timor-Leste, husi Aileu hamutuk ema 20, husi Ainaro 25, husi Baucau ema 40, husi Bobonaro ema 40, husi Covalima ema 25, husi Dili hamutuk ema membru kandidatu hamutuk 40, husi Ermera 37, Lautém 27, Likisá 26, Manatuto 25, Manufahi 25, no ikus liu husi RAEOA 25. Maluk sira, atu hatene kona-ba prosesu rekrutamentu ba membru polísia foun sira ne'ebé kandidata an hakarak sai membru polísia iha futuru, tuirmai ita akompaña iha Sentru Formasaun Polísia Comoro Dili. Prontu, atu hato'o de'it ba ita-boot sira katak prosesu distribuisaun formuláriu ne'e, kandidatu sira agora ita iha sentru formasaun, kandidatu sira husi 8 horas dadeer-saan nakonu tiha ona, ita hahú ona agora ho 50 pessoas mai iha fatin ida-ne'e, ami tau sekretariadu ida hodi distribui formuláriu. Nia mekanizmu hanesan ne'e. Kandidatu sira mai iha ne'e, sira feto ka mane sira lori hotu sira-nia kartaun eleitorál ou kartaun bilhete identidade. Depois sira bá iha ne'ebá, ami sukat sira-nia altura. Ba mane tenke ser 165. Depois haree fali nia idade tem 23 anos, sira mak direitu hetan formuláriu. Ba feto mós hanesan, ba feto, ita sukat sira-nia altura ne'ebá, altura feto 158, depois idade 23 anos, ida-ne'e maka iha direitu atu simu formuláriu. Agora, se nia altura ne'e la to'o, por ezemplu, feto la to'o 158, tinan mós liu, sira la iha direitu atu hetan formuláriu. Ami hato'o ba sira, bele fila, haree fali buat seluk. Ita hanesan ne'e, iha ne'e ita halo buat ida ke transparente i tuir lei. Kala Jornál da Repúblika publika ona, públiku hotu-hotu hatene katak ema kandidatu hotu-hotu tenke ser tama kritériu ne'ebé determina. Ida-ne'e. Obrigadu. Ba prosesu de distribuisaun formuláriu ne'e hahú ohin no sei termina iha la sal dia 29? Sin, ohin dia 5, ita hahú ohin. Kuaze iha 13 munisípiu, iha ne'e sentru formasaun. To'o dia 29. Ba Dili nian. Sin, ba Dili sentru formasaun, no mós komandu munisípiu Dili. Ne'e ba sei submete dokumentu sira-ne'e hahú fali iha sá data? Ida-ne'e orsida sira bele husu fali parte sekretariadu. Bele husu fali sekretariadu. Depois de sira foti formuláriu ne'e, sira sei kompleta sira dokumentus, no lori fali dokumentus sira mai. Konforme iha formuláriu ne'e dokumentu ne'e orientasaun saida, sira tuir formuláriu ida-ne'e, depois sira kompleta sira dokumentu, data ne'ebé termina, para bele hatama fila fali dokumentu mai. Kada loron mais ou menus husi Sentru Formasaun Polísia Comoro nian sei simu kadetes na'in hira maka sei foti formuláriu? Ida-ne'e ita la hatene. Agora ita-boot sira akompaña iha kampu de'it kuaze 1000 ba leten. Signifika ita simu dentro de oras servisu. Ita hahú 8 horas, ohin atraza uitoan, tanba inísiu. Entaun aban ita loke 8 horas to'o 12 horas, ita deskansa, depois tuku 2 hahú fila fali to'o 5 horas. Ba munisípiu Dili nian iha fatin rua, ida mak Sentru Formasaun Polísia no ida Komandu Munisípiu Dili. Mais ou menus ba Sentru Formasaun Munisípiu, ba Polísia Dili Comoro nian ne'e, iha formuláriu hira maka ita-boot sira iha atu halo distribuisaun ba joven sira? Formuláriu signifika formuláriu eziste. Signifika formuláriu sei la menus. Dentro de períodu ne'ebé maka termina ona tuir lei, ita sempre prepara formuláriu ba kandidatu hotu-hotu. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona entrevista ne'ebé halo ho Superintendente Asistente Polísia Basílio de Jesus, hanesan xefe ekipa distribuisaun formuláriu iha Sentru Formasaun Polísia Comoro nian, ne'ebé ohin ita akompaña ninia entrevista. Maluk sira, bazeia ba observasaun ne'ebé ami halo iha ne'e katak kritéria ne'ebé rigór iha prosesu distribuisaun formuláriu ne'e maka feto tenke ho idade 23, ho nia aas maka metru 1.58 centímetros, no mós mane ho idade 23, ho nia aas maka 1.65 centímetros. Iha observasaun katak durante distribuisaun formuláriu ne'e sira ne'ebé la preenxe kritéria ne'ebé komisaun, ekipa distribuisaun halo iha ne'e, sira ne'e la konsege rejistu, no la konsege rejistu hodi foti formuláriu atu preenxe hodi sai hanesan kandidatu ba membru Polísia Nasionál Timor-Leste ba tinan 2025 nian. Maluk sira, nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.